oduu tana yoonan dhagaye baay'ee garaa na nyaate. Oduu tana baay'ee dhagaye. Nama kenna Oromoodha. Nama kennalleedha. Baay'ee garaa na nyaate. Qaraatii osoo hin deemin dhiisee qursiiyyuu hin nyaanne wallaahi. Ani isiniifan quuqaman qaba dhugaa. Isiniin jaaladha. Yaa obboleeyyan kiyya maaluma. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ammaaf du'aa isinii kadhadha waan biraan qabu an. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Baay'ee garaa nu nyaate. Baay'ee garaa na nyaate. Angara kiyyatti baay'ee garaa na nyaate yoo isinit dhagaame taate jiruun isaa batte. Ilmi hafusun laal. Warri asii haga cinqamu laal. Ani taajuu shurrubbee maali isin jettan sirba irratti beeka malee. Wayi bar obboleeyyan kiyya jaalatamtoota teen biyya alaa jirtanii yoo abboo rabbiin sodaadhaa jaartii nama jalaa abboo rabbiin sodaadhaa jaartii nama jalaan jarajjanina atillee tajaarsa kee jala jirtu asumaa deemtee birrii isaa baraaxessite inni birrii meeqa baaseetiniin achi si baasa si jaalatee ofitti si fudhateemi maa gantare achi baatee jiniin maa jala shawwaddaree maa gantaa birrii meeqa baasee birrima meeqa baasee ofitti si fudhate jaalala kee siin jaaladhe jee si fudhateemi maafan gantaree jaarsa kee maafan ganta wayaa subhaanallahi abboo jaarsa qabdan subhaanallahi badamallee taatu amala badaallee qabaatu akkasuma obsii irra taa'i rabbi guyyaa qiyaamaa wallaahi si yassaba innillee badaa ta'u wallaahi guyyaa qiyaamaa rabbi si milkeessa innillee badaa ta'u jaarsa kee hin aarsin jawaabaan je'ee bar sheyni keenna ogguun duraanii nashiidaan hun je'an maal je'an beeytanii jaarsa kee hin aarsin jawaabaan cal'isuu santu sii sawaaba innillee tahu jallataallee fulduree rabbi hanqataare gingilchaan fuldura jiraami fulduree rabbi hanqataare gingilchaan fuldura jiraami maraafuu gingilchaan fuldura jira jaran ani jaaladheen seenne liiviyarraa wallaahi garaa na nyaate taa'ee booyaa jira qursii hin nyaanne gammaa qursii miidhama keessantu miidhama kiyya oduu wayta dhaga'u taajuu shurrubbee akkana ta'e wayta jaan intallillee duute wayta jaan maafan obboleeyyan kiyya maaf dhiisee deeme maal dhiisee deeme inni taarika maal dhiisee deeme dhugaa dubbiin nama aarsiti wanni jaartii tun ima nama aarsiti inni jaalatee ofitti fuudhee ganzaba hedduu baaseetiniin ofitti fuudhee atin yoo namni waan fedhe siin jeemaa akkas taata ilmi namaa shayxaanatu baay'ata yeroo ammaa moobaayila irratti ufidheetiniin waan dalagaa jiru laala obboleeyyan kiyya maafan akkai gootanii maafan jiruu namaallee balleessitanii maafan ammootiniin ammoo atiin akkas gooteetiniin wallaahi maasiyaa hedduu qabdetti gaafatamta atiin jaartii namaa janajjansiiftee akkai gootu sun abboo rabbii sodaadh kanaaf yaa rabbi jaarsaaf jaartii teenne yaa rabbi nuu qajeelchi yaa allah yaa rabbi jaartii teenna nuu qajeelchi yaa rabbi jaartii teenna nuu qajeelchi yaa rabbi qaraa ijoolleen teenna miidhamtee achi baate yaa rabbi dararaa hedduu keessa achi baate yaa rabbi ijoolleen teenna qaraa dararaa hedduu keessa baate yaa rabbi kabaaritti du'eefuu rabbii kiyyaa imimmaan buusaa jirra yaa rabbi yaa allah kadallaalli qabdeefuu yaa rabbi yaa allah ka osoo hin xaaradha jedhee karaa kanatti du'eeyyuu meeqa saniifuu gubataa jirra yaa rabbi hin jijjiirama jedhee asii bahe yaa rabbi hin jijjiirama jedhe yaa rabbi yaa allah hin jijjiirama jedhee jiruu xiyya qayyara jedhee asii bahe yaa rabbi yaa rabbi jiruu xiyya jijjiira jedhee asii bahe yaa rabbi jiruu warra kiyyaa jijjiira jedhee keessaa bahe yaa rabbi yaa allah yaa rabbi dalagaa deemtu tana yaa rabbi nurraa dhaabi yaa rabbi yaa allah yaa rabbi ilmaan teenna nuu qajeelchi yaa rabbi yoo dhugamaan si kadhanne yaa rabbi wanni jaarsaaf jaartii kun ammaatte nama hedduun nu dawwalaa gariin abbootiin hin kinnoo jaarsa kiyya siirii godhan jedha yaa rabbi akkaan jaarsa kiyyan jaalanne na godhan jedha yaa rabbi
gariin ammoo tiniin jaarsatti siirii godhanii tiniin narraa qaban jea gariin ammoo intalatti siirii go'an jea gariin ammoo haasinni jedduu kana seenee tiniin addaan baasa jaarsaaf jaartii addaan baasa yaa rabbi haasida saniin argita yaa rabbi nama akkana dalaguin argita yaa rabbi sitti dhiifanna yaa rabbi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah يا الله نمد يا رب نو أرارمي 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 إسيسني إلا يا رب نو أرارمي يا رب نو أرارمي يا الله يا الله يا الله Akkasitiin duniyaa kinu akkasii fincilqanii jiraatanillee gaafuma tokko keessaa ka'an ta'uu ufufajjeesitta makiinaa jala bu'itta bishaaniin du'itta sirarrattuu du'itta dhukkubsattii du'itta aboo haganuma keessaa galta kinu wallaahi bakka feetellee jiraatti wallaahi bakka feetellee jiraattu keessaa duuta wallaahi qul in kuntum wallaahi rabbi waan jedhu beeyta waan rabbi quraana keessatti dubbatu beeytaati abboo walaw kuntum fi buruujin mushayyada osoo fooqii keessa ol aanaa fooqii caccaba keessa illee jiraatte wallaahi duuti isinitti dhaqqabdi jedhee rabbi qara dubbatee jira yaa rabbi araaramiif yaa allah qul innal mawt alladii tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum jedhan rabbi muhammadii kiyyoo duutatirraa dheessitu sun eessa dhaqa kaati jettu sun eessa jalaa baqadha kaati jettu sun wallaahi sitti dhufti rabbi jedhaan hin dhufti ammoo akka itti dhuftu hin beeytu ammoo gaafa sitti dhuftu hin beeytu ammoo haala maalirra jirtaatti akkasitti dhuftuun beeytu ammoo yaa warra jaarsaaf jaartiitiyoo yaa warra jaarsaaf jaartiitiyoo yaa warra jaarsaaf jaartiitiyoo ittaqullah wa irratti waa laalladha waa baradha yoonan namni si janajjane dhiisi abboo gurran dhagahini abboo gurrattiin ergisin wayaa jaarsa atillee gurrattiin ergisin haasidatu baay'ate haasida baay'ate waanyatu baay'ate gurra jalan qabin gurra jalan qabin gurra jalan qabin nama jedduu keessan deemu gurra jalan qabin نمام جاء رسول ربي نمام والله جنة سينو جاء رسول ربي نمام تيجي جنة سينو جاء كتيجي جنة سينو جاء نمام جاء چومبر الله القالة بين لال القالة بين الناس على وجه الإفساد أنا بو جدون ما ديمتنين كواب الليسوف جيتشا كان أتشتي دربيك أنا اللي أتشتي دربجي إيه والله نمتيجي عدوزا سفيرا فيديتنين حمته سر اللي نمتابيك نمتيجي عدونا مرة فود إيه ستي فيدي سر اللي أتشي فيدابيك نمام جنة سينو جان نمام جنة سينو جان كتين جنة سينو جان كتين جنة سينو جان عدونا ماتي أتشين كاهن قرن كاهن والله كاهن أتلين قوقتين دبي جارتي تيتين قوقتين أكنا akkana taate hin je'in tokko asirra nagaafata intalli tiyya yoo jaartiin tiyya boozinaa namni itti dalaguu dhufe akkam godha sheeka jedhan dubbii akkanaan gaafatan jedhan obbo dubbii akkanaan gaafatan yoo jaartiin tiyya akkana taateetiin nama biratti arge sheeka jaartii tiyya maal godha jennaan laa dubbii akkanaan qoqqotan gaafii akkanaallee hin gaafatanii jedhan maaliif jennaan akirri isii booddee akirri isii ammallee badduudha rabbiin dubbatee jira wama saniin rabbi fattana jedhan wama saniin fattanamaa jedhan laala waan ammallee akkanaa irraa taftiishan godhinaa jechuun ni jira homa sanii rabbi isa fattana jedhan homa sanii rabbi isa mokkora jedhan laal waan akkanaa inni jedhe san homa sanii rabbi isa fattana jedhan waan akkanaa irraan gaafatanii kanaaf atillee jaartii kee amanii isiin illee siyaa amantu atillee amanii oduun gugguurinii yaa warra duu gugguurtaniyo walaa tajassasuu yaa rabbiin quraana oduun guurinaa jaartiin tiyya akkana taate bakka akkanaa dhaabattee bakka akkanaa ammalleetinii silkii walii tulaaluun hin ta'uu jedhan jaarsi jaartii ammoo silkii waliiluu tajassusa jedhan qoqqotuu dubbii qoqqotuu jedhan tajassusa jedhan silkii waliituu laalu jaartiin silkii jaarsaa laalu jaarsi silkii jaartii laaluun hin ta'u jedhan tajassusa keessa oola dubbii qoqqotuu jedhan dubbii qoqqotuu keessa oola jedhan kanattu ammallee oola laaleetiniin jedhe waan taane argaa gara biraatti isa geessa jedhan billaahi alaykum nagayaa waliin jiraadha oduu namaan guurinaa isiin illee oduu namaan guurin jaarsi illee oduu namaan guurin billaahi alaykum akkanaanuu gubataa jirra ijoollee teenna addaan bahuun kuni maali nama abbootiin nama hedduu wallaahi namni haasida namni waanyoodha jaarsaaf jaartii ilma walitti horan addaan baasaa jira ka qabeenya walitti godhatan addaan baasaa jira wallaahi oduu namaan dhagahin ani siidhaama du'aa illee sii kadhataa jira oduu namaa hin dhagahin oduun namaa gara biraa si fiddi wallaahi garas biraa si fiddi laalimee namticha kana ilmi addatti hafee isiin ganda akiraa deemtee inni mana hidhaa seenee subhaanallah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun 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 kanuma bichaa jenna waan takkan jennu waan biraan qabnu kanuma bichaa jenna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun bichaa jenna waan takkan qabnu laakiin gorsa kana fudhadha abboo fudhadha gorsa kana fudhadha
abboo barakataa gorsa fudhadha jaartiin jaarsan ganin yoo inni si biraa fagaate kofa fiitiifadhu kofa keetiifadhu duniyaa isaatiis ijoollee isaalleettiis wallahi haqa rabbiin guunne jedhe rasuulli rabbii jaartiin haqa rabbiin guunne haqa jaarsaa guuttutti haqa jaarsaa guuttutti wallahi matan nama dhukkuba wallahi matan nama dhukkuba wallahi yaa waraa jaarti wallahi osoo jaarsi kee madaa qabaatee malaa qabaatee qaamni marti madaa'ee madaa sanirraa arraabde haqa jaarsaan geessine jedhan abboo rabbi sodaadhu abboo rabbi sodaadhu osoo ka sujuunni jiraatu taate wallahi kiinnootiniin niitii jaarsaa si juuchisa jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam wallahi rabbi sodaadhu homa xiqqoof manaan bahin oduu jala deemteetiniin hin guurin hinaaffaan baay'isin jaarsi kiyya eessa oolen jedhin hinaaffaa ittiin baay'isin rabbi sodaadhu xaaratee achi si baasee bar jaalalaaf si jaalataaf achi si baasee bar biyya alaa si fidatee bar wallahi rabbi sodaadhu isuma bicharra gabaabbadhu ganda akiraallee akkasin milkooyta kabiraa maal sii godha oduu namaa jala deemtee namni ammaa nama sharrii bicha nama addaan baasuu bichatu baay'ate namni abboo keerii namaa dubbatu hin jiru namni ebalu akkana ka jedhu hin jiru ebalu bakka akkasii dhaabataa irraa bahi ebalu waan akkanaa dalagaa irraa bahi ka jedhu bicha baay'ate wallahi rabbi sodaadhu oduu namaan guurinii rabbi sodaadhu abboo rabbi sodaadhu yaa jaartii jaarsatti jallatte hoo rabbi sodaadhu ka fuulaan abboo fuula keessa dhaabatte hoo rabbi sodaadhu ka arrabsiti hoo rabbi sodaadhu ka yoo inni manaa bahe abboo haqa isaan eeyne hoo rabbi sodaadhu yeroo ammaa kana wallahi ilma walitti qaba namni yagutoo walitti qaba wallahi ilmi kiyya jedha malee yagutoo walitti qaba namaan yagutoo walitti qaba takkatuu biraa baati jaarsi biraa baya takkatuu biraa baya isii ililiidha musiibaan sadii duuda kutti jedhe rasuulli rabbii duuda nama kutti sadiin san keessaa jaartii nyakkee ka jaarsi bakka itti garuu wallaale ka u'uu jedhe jaarsi ka uffata gate jaarsi hin deemaa laalan malee jaarsa garii matatu dhukkuba wallahi bakkuma itti galu wallaale yoo inni biraa bahu isii ililiidha ka biraatti dawwalatti isii ililiidha aboo kofa keetiisi gaafan kan maal jette zamana umarul khaxaab keessa maal jette intaloon tun wayaa jee umarul khaxaab kun abboo nama tooyataa irra dhufee intaloo waa jettu dhagahe maal jetti beeytanii wayaa osoo diin nabi muhammad jiraachuu baate wayaa osoo quraanni kun nutti himuu baate osoo hadiisni rasuulaa jiraachuu baate aboo sireen silaa qaaqaa jedha bulti jette mukkuree sila jaarsatu irraa fagaatee barabboo silaa sireen argufamaa bulti halkan kana silaa sireen nama biraa waliin nama abbootiin ajnabawaa waliin silaa sireen nama biraa waliin kiinnootiin akkana qaaqaa jedha bulti umari abbootiin inni gaafate maafan akka jetta jennaan jaarsa nurraa ooftan wataaddaranatti nurraa ooftan lolatti nurraa nayxan aboo kiinnoo obsa dadhabneetiniin akkanatti jirra saniif ammootiniini hadiisa of dura finne waan rasuulli jedhef dura finne waan rabbiin jedhef dura finne kanaaf rabbi sodaanneetiniin zinarraa gabaabbanne silaa ima dandeenna jaarsa kee